Շաբաթէ շաբաթ կը տեսնուինք, շաբաթէ շաբաթ նոր հիւրեր կ'ունենանք եւ աս հիւրերը Աստուծոյ զաւակներն են, եւ փառք կու տամ աս առիթին համար եւ շնորհակալ եմ, որ դուք ալ կը սիրէք, կը հետեւիք, կը մասնակցիք բաժնեկցելով, քոմենթներ գրելով։ Աշխարհը կ'ըսենք շատ մեծ է, բայց միեւնոյն ատեն կ'ըսենք աշխարհը շատ պզտիկ է։ Փառք կու տամ Աստուծոյ, որտեւ այսօրուան մեր հիւրը, Սոնիա Սիսլեան, իմ կրօնքի առաջին ուսուցիչս եղած է Շամլեան Թաթիկեան դպրոցին մէջ, եւ այսօր տարիներ վերջ մենք միասին զրոյց պիտի ունենանք։ Ունեցած է շատ բեղուն եւ շատ լայն ուսման մակարդակ մը, եւ Տէրը ինչ որ իրեն տուած է, իրեն տաղանդ, տուած է իրեն իմաստութիւն, ինքը կրկնապատկած է ատիկա եւ գործածած է Աստուծոյ փառքին համար։ Սոնիա Սիսլեան, բարի եկած էք։ Բարի տեսանք, լաւ է։ Շատ լաւ եւ շատ ուրախ, ասկից լաւ չեմ կրնար ըլլալ։ Կ'ուզեմ ծանօթացնել, սիրելիներ, ձեզ, անոնք, որոնք չեն ճանչնար, Սոնիա Սիսլեան կ'ապրի Լիբանանի մէջ, ծնած է Լիբանան եւ կ'ապրի Լիբանանին մէջ, եւ շրջանաւարտ եղած է Հայկազեան համալսարանէն, ստանալով BA in Psychology and Teaching Diploma, եւ շրջանաւարտ եղած է Պէյրութի Ամերիկեան համալսարանէն, ստանալով MA in Education, School Guidance and Counseling, որ կը նշանակէ դպրոցական ուղղորդում եւ աշակերտին ճիշդ ուղին ընտրելը եւ կեանքի խորհրդատուութիւն, եթէ շիտակ կը բացատրեմ։ Ուրեմն եղած է կիրակնօրեայի ուսուցչուհի, պատանեաց, երիտասարդաց առաջնորդ, տարիներ ծառայած է որպէս ուսուցչուհի Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարանին մէջը եւ 12 տարիներ վարած է տնօրէնութեան պաշտօն Հայ Աւետարանական Կեդրոնական Բարձրագոյն վարժարանի մէջ, Աշրաֆիէ, Պէյրութ, ապա պաշտօնավարած է Հայկազեան համալսարանի մէջ որպէս զոյգ գրադարաններու գրադարանապետուհի եւ ներկայիս կը գործէ Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարանին մէջ որպէս խորհրդատու։ Ինչպէս որ լսեցիք, փառք Աստուծոյ, եւ այսօրուան մեր նիւթը կապուած է իր ուսման եւ իր փորձառութիւններուն հետ։ Հետաքրքրական է, Սոնիա քոյր, շնորհակալ եմ աս առիթին համար, որ ժամանակդ տուիր, եւ այսօր որ Լիբանանի մէջ ես եւ կրնաս մեզի պզտիկ տեղեկութիւն մը տալ Լիբանանի մասին։ Ոչ միայն քաղաքական գետնի վրայ, բայց ընդհանուր։ Լիբանան շատ գեղեցիկ երկիր է, յաճախ Սուրբ Գիրքին մէջ ալ յիշուած է եւ օրհնուած երկիր մըն է։ Աստուած իր ոտքերով, ըսենք, պտտած է աս երկրին մէջ եւ ուրախ եմ, որ ես հոս եմ։ Անշուշտ քիչ վերջը կ'անդրադառնամ ոչ ուրախ պահերուն ալ, բայց ընդհանրապէս Աստուած մեզի ուր որ դրած է, ատիկա լաւագոյնն է, իր կամքը այդ է կը նշանակէ եւ մեր գործը հոն է։ Լիբանան պզտիկ երկիր մըն է, անոնք որ հոս չեն եղած կամ գաղափար չունին, հիւսիսէն մինչեւ հարաւ մի քանի ժամերու ընթացքին կրնաս այցելել։ Թրիպոլիէն մինչեւ Սայդա, Սուր եւ աւելի հեռուները մի քանի ժամուայ խնդիր է, հասանելի է ինքնաշարժով, եւ շատ գեղեցիկ տեղեր ունի։ Մենք որ հոս կը բնակինք տարիներէ ի վեր, բոլոր այդ տեղերը այցելած չենք, բնականաբար ինչպէս ամէն երկրի մէջ ալ անձեր այդպէս կրնան վկայել իրենց երկրին համար, բայց տարբեր ձեւերով ուր որ կ'այցելենք, իսկապէս Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այս տեսակի քաղաք մը ունինք, որ կարծես իր շնորհքը մեր վրայ է նաեւ։ Շատ նեղութիւններ կան ամէն տեսակի եւ անշուշտ ուրախութիւններ կան, բայց կը զգաս Աստուծոյ ասանկ առաջնորդութիւնը։ Երբ որ անշուշտ դուն իր զաւակն ես եւ կ'ուզես ատի տեսնել, շատ յստակօրէն կը տեսնենք։ Մանաւանդ այս օրերուն կը տեսնենք, որ նեղութիւններ կան, բայց անշուշտ կը տեսնես, որ մարդիկ իրարու հետ ալ կապ ունին։ Քաղաքականութիւնը, ըսենք, այդքան փայլուն չէ, որպէս խաղաղ երկիր ըսենք, բայց մարդիկ տակաւին իրարու կ'օգնեն, հարցում երբ որ հարցնես, կորսուած ես, տեղ մը գացած ես, սիրայօժար կը պատասխանեն, երես չեն դարձներ, կարծես արդէն բարեկամներ ես օտարներու հետ։ Այնպէս որ Լիբանան տիեզերքի լաւ երկիրներէն մէկն է եւ Աստուծոյ փառք կու տանք ատոր համար։ Փառք Աստուծոյ, եւ ինչ լաւատես ես, եւ ինչ գեղեցիկ կերպով նկարագրեցիր, մանաւանդ աս պայմաններուն մէջ, եւ սիրեցի, երբ որ ըսիր, քիչ վերջ պիտի անդրադառնաս ոչ լաւ կէտերուն մասին։ Այո։ Այո, որտեւ միշտ լաւը, լաւին կողքին միշտ, ասենք, ժխտական բաժինները կան։ Սոնիա քոյր, տարիներու ընթացքին ուսուցչուհի եղած ես, տնօրէնուհի եղած ես դպրոցի մը, երկրորդական վարժարանի մը, անկէց վերջ համալսարանի մէջ աշակերտներ, ամէն տարիքի, կիրակնօրեայէն, պատանեաց, չանից, երիտասարդաց, աշակերտ, համալսարանական, ասոնք ամէնը դուն փորձառութիւն ունեցած ես։ Կ'ուզե՞ս քիչ մը ասոր մասին անդրադառնալ։ Այսպէս ըսեմ։ Դպրոցական, high school-ի շրջանէս ըսեմ, երկրորդականի, նախակրթարանի եւ երկրորդականի շրջանէս սիրած եմ ընկերներս։ Տան մէջ մէկ հատիկի պէս ապրած եմ։ Մենք տան մէջ չորս զաւակներ էինք, եւ քանի որ տարիքի բաւական մեծ տարբերութիւն կար, ես ընդհանրապէս մինակս ապրած եմ։ Եւ ասոր դիմաց, կարծես, Աստուած ինծի քոյրեր եւ եղբայրներ տուած է, իմ դասընկերներս, դասընկերուհիներս եւ վերջը չանիցականներ, ինչպէս որ ըսի, պատանեաց եւ այլն։ Քիչ մը անդրադառնամ պատերազմի օրերուն, տարիներ առաջ, հիմակուայ օրերուն համար չեմ ըսեր, կը մտածէի, որ ես ինչպէս Աստուծոյ ծառայեմ, որպէս միսիոնար կարծես թէ ուր երթամ, ինչ ընեմ։ Եւ տունին մէջ նստած էի, անշուշտ պատերազմական օրեր էին եւ դուրս ելլել ալ չի կար։ Այսինքն, ամէն մարդ իր գործը ձգած կամ դպրոց չի գար, տունին մէջն էինք։ Աստուած կարծես ինծի ըսաւ, որ Սոնիա, ուրիշ տեղ երթալու պէտք չունիս, ըսել չէ, որ ես անպայման կը փափաքէի երթալ, բայց միտքէս անցած էր։ Դուն ուսուցչուհի ես եւ դիմացդ կայ մեծ բազմութիւն մը աշակերտներու եւ անոնց ծնողներուն։ Այնպէս որ երբ որ դպրոցը բացուի, դուն անոր ետեւէն եղիր։ Դուն ալ գիտես, Կարին, աշակերտուհիս եղած ես, ինչպէս որ ըսիր, այնպէս որ Աստուած կարծես ինծի այս պաշտօնը տուած է, որ որու հետ որ ըլլամ, ձեւով մը, մեծ թէ պզտիկ, սիրելիներ են ինծի, եւ ես պէտք է Աստուծոյ սէրը իրենց հետ բաժնեկցիմ։ Այնպէս որ սեւ, ճերմակ, կարմիր, դեղին խտրութիւն չունի, կ'ըսէ, չէ՞։ Ճիշդ է։ Իմ քովս ալ մեծ, պզտիկ, երիտասարդ, աղջիկ, մանչ, ամէնքն ալ Աստուծոյ զաւակներն են, ինչպէս ես, եւ մեծ թէ պզտիկ մենք իրարու քոյր եւ եղբայրներ ենք, երբեմն որպէս մեծ քոյր ուրիշ պաշտօն ունիս անշուշտ իրենց հսկելու եւ այլն, բայց կ'ընդունիս զիրենք որպէս Աստուծոյ մէկ զաւակը, ինչպէս դուն կամ ես։ Այնպէս որ մանուկներու հետ աշխատիլ շատ կը սիրեմ մինչեւ հիմա էլ, քանի որ ասանկ անմեղունակ բաներ ունին, կ'ըսեն, եւ Յիսուս ալ ըսաւ, եթէ մանուկներու պէս չըլլաք, երկինքի թագաւորութիւնը պիտի չկրնաք մտնել, այնպէս որ մանուկներէն կը սորվիմ, կը սիրեմ մանուկները, պատանիները, երիտասարդները, տիկինները։ Աստուած կ'ըսէ, որքան կարելի է ձեզի, ամէն մարդու հետ խաղաղութիւն ունեցէք, խօսք ունեցէք, որքան որ կարելի է, կը ջանանք այդ մէկը ընել, ամէնքս ալ գրեթէ։ Շնորհքի զաւակ էք, որ ամէն մէկուն համեմատ, ամէն մէկ տարիքի երեխայէն մինչեւ երիտասարդը, կինը, ծնողքը, այդ կարողութիւնը ունիք խօսելու, որտեւ այսօր շատ կարեւոր է շիտակ հարցումները հարցնել անձերուն, շիտակ ձեւով պատասխանել, եւ ձեր, ասենք, տիտղոսին կամ ձեր գործին որպէս խորհրդատու, counselor, շատ աւելի կարեւոր է Տէրոջմէն ստանալ շիտակ պատասխանը տալ, որովհետեւ անձը կու գայ եւ պէտք ունի պատասխանի մը, պէտք ունի ճամբայի մը, առաջնորդութեամբ մը։ Ուրեմն ձեր վկայութիւնը, ձեր հոգեւոր կեանքը սկսած է պզտիկ տարիքէն, ձեր տունէն, ձեր ծնողքէն, կամ ինչպէ՞ս եղած է։ Այո։ Իմ հոգեւոր կեանքս առնչուած է, կապուած է երեք կիներու հետ։ Երեք կիներ, իգական սեռի, քրիստոնեայ աղջիկներ եւ կիներ ըսենք։ Առաջինը մայրս է։ Հոգեւոր անձ մըն էր եւ պզտիկուց ինծի այնպէս մը մեծցուցած էր, որ հոգեւոր բանի մէջ պէտք է ըլլամ, եւ ես իրմէ սորված եմ հոգեւորութիւնը, եւ ինչ որ կը տեսնեմ կամ տեսած եմ, այնպիսի մայր մըն էր, որ ամէն վայրկեան չէր պնդեր, որ այսպէս ընեմ կամ այնպէս ընեմ, բայց արդէն իսկ իր կեցուածքով, աղօթքի կեանքով, սա ըսեմ, որ մէկ ժամ, ինչպէս որ ըսի, գրեթէ մինակս ապրած եմ տան մէջ, մինակի, մէկ հատիկի նման, մէկ ժամ կը յիշեմ, էշարփը գլխուն կը դնէր, դուռը կը գոցէր, մէկ ժամ վերջ կ'ելլէր։ Եւ ես կը ձանձրանայի, բան մը չի կայ ընելիք, հիմակուայ պէս iPad եւ այլն չկար։ Ուրեմն կը սպասէի մինչեւ որ ելլէ։ Ուրեմն աս բոլորը տպաւորած են զիս, որ ինք իսկապէս Աստուծոյ մէկ զաւակն է։ Եւ թերեւս 7 տարեկան էի, կը յիշեմ, երազ մը տեսայ։ Կարծես թէ երկինք պիտի մտնամ, բայց անջրպետի մէջ եմ եւ կլոր դեղին պղպջակներ կան, կամ պղպջակներ կան։ Եւ իմս կարծես թէ դեղին էր, եւ կարծես չի մտայ կամ բան մը, այդ երազին վերջ ըսի, որ չէ, ես կ'ուզեմ երկինք մտնալ, փոքր էի շատ, բայց ատի կը յիշեմ շատ յստակ, որ ես ուզեցի երկինք մտնալ։ 9 տարեկանիս, մինչ այդ դպրոցի մէջ օրիորդ Ալիս Ալվարեանը կար, որ ձեզի ազգական է արդէն։ Այո։ Եւ ուրեմն անի յաճախ մեզի կը խօսէր։ Սուրբ Գիրքի ուսուցչուհիս եղած է, եւ ինչ որ հիմա գրեթէ Հին Կտակարանէն գիտեմ, իրեն կը պարտիմ։ Երեւակայեցէք, երրորդ դասարան, չորրորդ դասարան, այնպէս մը կ'երեւի այն ատենուայ, ըսենք, պրոգրամը Հին Կտակարանի մասին էր, պատմութիւնները գրեթէ իրմէ սորված եմ եւ կը յիշեմ։ Անշուշտ հիմա կը կարդամ ալ, բայց հոն եղած է հիմքը։ Եւ բան մը կու տար, ըսենք, գրաւորի ատեն կ'ըսէր, պատմութիւնը եթէ գիտես, կ'ըսես, ով ըսաւ, որու ըսաւ եւ ինչու ըսաւ։ Շատ կարճ։ Կամ պատմութիւնը գիտես, կամ չես գիտեր արդէն։ Այնպէս որ շատ-շատ լաւ տպաւորուած է, եւ ոչ թէ միայն Սուրբ Գիրքի ուսուցիչ, պատմող լաւ եղած է, հապա ուղղակի հոգեւոր առաջնորդ։ Եւ ինծի մէկ կողմ կը քաշէր, մի քանի հոգիներ ալ եւս կամ ինքը որու որ կը քաշէր մէկ կողմ, եւ ուղղակի ապաշխարութեանս, ըսենք, ուղղակի անձը ինքը եղած է, եւ իրեն հետ ես ապաշխարած եմ երրորդ դասարանիս, 9 տարեկան։ Եւ այն ատեն ճիշդ չէի հասկնար, ամէն տարի, երբ որ Նոր տարին կու գար, ետ Աստուծոյ կ'ըսէի, որ ով Տէր, նորէն մեղքերս ներէ, նորէն քեզի կ'ուզեմ։ Չէի գիտեր, որ մէկ անգամ է ասիկա եւ վերջը առօրեայ բան մըն է, այնպէս որ տարիներ ալ անանկ անցան։ Երբ որ երկրորդականի աշակերտ էի, 11, 12 կ'երեւի նաեւ, այս անգամ երրորդ իգական սեռի պատկանող քրիստոնեայ զաւակ մը Աստուծոյ, ան ալ շատ մեծ ազդեցութիւն ձգած է վրաս, հոգեւոր կեանքս կարծես աճումի, երբ որ պէտք ունէր, Աստուած զինք իմ դիմացս դրած է, օրիորդ Աղաւնի Արսլանեան, Շնորհիկ Արսլանեան, որ հիմա արդէն երեքն ալ Աստուծոյ քովն են, երկինքի մէջ, կը սպասեն մեզի, երբ որ Աստուծոյ կամքն է անշուշտ։ Այնպէս որ այս երեք կիները ուղղակի կեանքիս մէջ, հոգեւոր կեանքիս մէջ հիմերը դրած են։ Եւ աս եղած է իմ, կամ է իմ վկայութիւնս, որպէս Աստուծոյ մէկ զաւակ, որ ինչպէս ես դարձած եմ Աստուծոյ։ Եւ շատ լաւ օրինակները, առաջինը, որ ձեր մայրը եղած է, ատիկա ամենամեծ, որտեւ հաւատքի կեանքը պիտի տեսնաս մօրմէդ, պիտի տեսնաս հօրմէդ, որ ատիկա քու մէջդ առանց զգալու, ըսենք թէ կը կազմուի եւ կը մեծնայ։ Սոնիա քոյր, այսօր որ վերջին օրինակ ձեր ծառայութեան մէջն էք, Շամլեան Թաթիկեան դպրոցի մէջ որպէս խորհրդատու, ինչպիսի աշակերտներ կը հանդիպիք այսօր։ Հիմա, բնականաբար, բոլոր երկիրներու մէջ աշակերտներ դժուարութիւններ ունին, ընտանեկան, մտային, ըսենք, emotional, Լիբանանի մէջ կամ Սուրիոյ մէջ կամ տարբեր երկիրներու մէջ, որ պատերազմ կայ, աւելի ինչպէ՞ս են իրենց վիճակները հոգեկան եւ ինչպէ՞ս կ'օգնէք իրենց։ Այո։ Հիմա, այսպէս ըսեմ, որ մենք Լիբանանի մէջ մի քանի տարի վերջերս, ասկէ մի քանի տարիներ առաջ, այդքան մեծ հարցեր չունէինք պատերազմի հետ կապուած։ Անշուշտ միշտ խնդիրներ կ'ըլլայ, ամէն օր բաներ կրնան ըլլալ, բայց ուղղակի ռմբակոծում եւ այլն այդքան չէին, մեզմէ հեռու էին կամ չունէինք, դադար մը առած էր կարծես։ Եւ ինչ որ այս պզտիկները մեծցան, օրինակ հիմակուայ 14 տարեկանը, 15 տարեկանը, նոյնիսկ 10 տարեկանը, իմ շրջանիս պէս ռումբերու դիմաց չգտնուեցաւ։ Այնպէս որ այդքան չեն գիտեր ինչ ըսել է պատերազմ։ Բայց վերջին տարիներուն, ինչ որ լուրերէն ալ կ'իմանաք, մեր դրացի երկիրներէն յաճախ մեզ կը ռմբակոծեն։ Եւ աշակերտներ երբեմն շատ չեն զգար նորէն, ձայնը կը լսեն, կը վախնան, բայց ծնողները զիրենք կարծես բանի մէջ դրած են, որ մեր վրայ չէ, կամ ձայնը կը լսենք, յաջորդ օրը ետ դպրոց կ'երթանք։ Մենք, օրինակ, իմ տարիներուս, տարի մը եղաւ, որ գրեթէ բնաւ դպրոց չյաճախեցինք, քանի որ չափազանց գէշ էր վիճակը։ Բայց հիմա, թերեւս ատկէ շատ աւելի բարդ է խնդիրը, բայց տակաւին դեռ այսօր քիչ առաջ դպրոցն էի եւ աշակերտներ հոն էին, այնպէս որ այդ ուղղակի, ուղղակի, ըսենք, սարսափը դեռ չունին, փառք Աստծո, բայց անշուշտ ձայներ կը լսեն եւ այլն։ Բայց անկէ անդին աշակերտը կամ տարիքը ամէնուն նոյնն է, գրեթէ նոյն բաներէ կ'անցնին։ 50 տարի առաջ ալ հիմա դա փոխուած են ձեւերը անշուշտ, եւ ես հիմա աւելի կը մեղկանամ մեր պզտիկներուն, քան թէ իմ ատենս։ Օրինակ, իմ ատենս թերեւս այդքան երկարաժամ TV չկար, 6-ին կը սկսէր, 11-ին կը վերջանար, ատկէ վերջ ինչ ուզես բան չկայ, զբաղում չկայ եւ այլն։ Հիմա շատ աւելի զբաղումքներ ունին, դժուար է իրենց կեանքը, բայց deep down, ըսենք, նոյն բաներէ կ'անցնին։ Սիրո պակաս, ուշադրութեան պակաս, կ'ուզեն ինքզինքնին ցցնել, մէկը այս ձեւով, միւսը ան ձեւով, ամենէ բաներէն մէկը կ'ուզեն իրարու պէս ըլլալ։ Եւ ասի երբեմն շատ ժխտական հետք կը ձգէ իրենց վրայ։ Կարծես անհատականութիւն ըսուածը չկայ, միւսը ինչ որ ընէ, ես ալ պէտք է ընեմ, որ իր շրջանակին մէջ ընդունուած ըլլամ։ Եւ աւելի կը մեղկանան, քանի որ կարծես իսկական արժէքները ձեւով մը կորսուած են։ Փառք Աստծո, կորսուած չեն, բայց կարծես թէ իրենք շատ աւելի, ըսենք, ձեւական բաներով կը զբաղին։ Այո։ Շատ, մանաւանդ Լիբանանի մէջ, մանաւանդ Լիբանանի մէջ։ Այո, այո, շատ ձեւական բաներով եւ այլն, բայց ինչպէս որ ըսի, եթէ իսկապէս նստիմ եւ խօսիմ իրենց հետ, իրենց միտքը, հոգին նոյն արժէքաւոր բաներու մասին կը մտածէ։ Այնպէս որ ատոր համար կ'ըսեմ, որ common բաներ շատ կան, քանի որ նոյնն է։ Այո։ Նեղութիւնները, դժուարութիւնները, բայց հիմա այս ալ կ'ըսեմ, անհատական անշուշտ անուն չենք տար, ատի չէ բնաւ, բայց կարծես կը մեղկանամ, քանի որ divorce-ի rate-ը շատցած է, բարձրացած է, դժբախտաբար։ Եւ երբեմն պզտիկներ կու գան, մամաս ասանկ ըրաւ, պապաս անանկ ըրաւ, մամաս անոր հետն է, միւսը անոր, կարծես իրենց համար բնական ալ եղած է։ Եւ երբեմն ես կը հարցնեմ, որ պիտի ուզէի՞ր մէյ մը մամայիդ քով ըլլալ, նոյնիսկ եթէ վերամուսնացած չեն, եւ կամ պապայիդ, թէ ոչ պիտի ուզէի՞ր, որ նոյնիսկ եթէ իրարու հետ քիչ մը կռուէին, նոյն տունին մէջ ապրէիք։ Գիտէք ինչ կ'ըսեմ, հոգ չէ, թող կռուէին, բայց միասին նոյն տունին մէջ ըլլայինք, եւ ուղղակի կը նեղուին։ Անշուշտ։ Ցաւալի է։ Կ'ըսեմ, երիտասարդները կամ ծնողները, իրենք ազատ են երբեմն իրար չի հաւնելու, թերեւս, կամ իրարմէ հեռու ըլլալ ուզելու, բայց զաւակը ինչ յանցանք ունի։ Այո։ Եւ կը մեղկանամ, երբեմն նոյնիսկ կու լամ ձեւով մը, կ'ըսեմ, սիրո պակաս ունին աս պզտիկները, ո՞վ պիտի տայ աս սէրը։ Այո, գիտես, որքան որ կը մօտենաս իրենց շիտակ ձեւով, արդեօք երբ որ Աստուծոյ խօսքով իրենց մխիթարես կամ աղօթքով կ'ընդունին, անիկա կ'ազդեցութիւն կը բերէ, թէ ոչ սիրտերնին քարացած է։ Չէ, երբ որ կ'ըսեմ, որ երբեմն աղօթենք, ես պիտի աղօթեմ, կ'ըսեմ, այո, այո, կ'ըսեն, եւ գլուխնին կը ծռեն, բան կ'ընեն։ Թերեւս քիչ մը ամչնալ են, ոչ պիտի չըսեն թերեւս, բայց փառք Աստուծոյ, հիմա գիտես կայ ընդհանրապէս մեր աւետարանական դպրոցներու մէջ, ինչպէս նաեւ ուրիշ դպրոցներու մէջ, չեմ ըսեր միայն մեր աւետարանական դպրոցները, բայց քանի որ ես հոն կ'աշխատիմ, ամէն օր գրեթէ կը տեսնեմ ինչ կ'ըլլայ, առտուները մենք chapel-ով կը սկսինք։ Ուրեմն միատեղ կու գանք նախակրթարանը զատ, նոյնիսկ մանկապարտէզի աշակերտները զատ եւ երկրորդականի աշակերտները զատ, եւ ամէն օր, եթէ ոչ ամէն օր, շաբաթը չորս անգամ, քանի որ մէկ անգամը homeroom teaching կ'ըլլայ, իրենց դաստիարակներուն հետ ժամանակ կ'անցնեն քառորդ ժամը կամ 20 վայրկեանը, ուղղակի աշխատանք կը տարուի, երգեցողութիւնը անպայման, հոգեւոր երգեր կը սորվին եւ կ'երգեն եւ կը փառաւորեն զԱստուած իրենց այդ երգերով, եւ նաեւ հիւրեր կը կանչուին։ Տարբեր սեռի եւ տարբեր, ըսենք, background ունեցող կամ գործ ունեցող անձեր, եւ այս անձերը կու գան իրենց փորձառութենէն կամ աշակերտներուն ինչ որ պէտք է տրուի, այդ նիւթերը կ'արծարծեն։ Ասիկա մեծ, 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 ըսենք, առաւելութիւն մըն է, որ մեր աշակերտները կ'ունենան, քանի որ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Իմ խօսքս ինծի պարապ չի դառնար»։ Այնպէս որ Աստուծոյ խօսքն է, մէկուն աս ձեւով կը դպնայ, միւսին միւս ձեւով կը դպնայ, մէկուն թերեւս քու խօսքդ կը դպնայ, միւսին միւսին խօսքը կը դպնայ, բայց Աստուծոյ խօսքը պարապի չ'երթար։ Այնպէս որ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ մինչեւ հիմա դեռ Լիբանանի լաւ բաներէն մէկը դարձեալ, որ կրնանք մենք ազատօրէն զԱստուած փառաբանել եւ իր խօսքը տարածել մեր աշակերտներուն եւ ինչու չէ նաեւ մեր ծնողներուն կեանքին մէջ։ Ասիկա մեծ, մեծ առաւելութիւն է։ Մի քանի տարիներ ետեւ գացի, տարիներ, տարիներ, տարիներ կը յիշեմ, օրինակ, ազգային դպրոցէ մը եկած էի Շամեան Թաթիկեան, հակառակ անոր որ կիրակնօրեայ դպրոց գացած էի պզտիկուց, բայց տարիներ անցան, որ, այսինքն, մեծցայ եւ ալ չյաճախեցի, եւ յանկարծ ծնողքս ինծի Շամեան Թաթիկեան դրին, եւ շատ տարօրինակիս եկաւ առտուայ պաշտամունքները։ Եւ կը խոստովանիմ, որ սկիզբները ինծի հաճոյք չէին պատճառեր, բայց լսելէն, լսելէն, սորվելէն, սորվելէն, սքանչելի ուսուցիչ մը կրօնքի ձեզի պէս ունենալէն, առաջին դասը, որ կը յիշեմ, ինչպէս Յիսուս ջուրը գինիի փոխեց, որ բացատրեցիք։ Ասիկա մեծ առանձնաշնորհում է հոգեւոր դպրոցի մէջ դաստիարակութիւն ստանալը եւ անոր պտուղները այսօր աշխարհի ամէն կողմ կը տեսնանք։ Փառք Աստուծոյ անոր համար։ Եթէ կրնամ շարունակել մէկ երկու նախադասութիւն։ Բաներէն մէկը, որ ձեր տարիներուն ալ ըրած եմ, վերջն ալ լոյս գրքոյկ մը կայ, որ հայերէնով չէ, բայց հայերէնի կը թարգմանուի եւ մենք ալ, մեր միութիւնն ալ բան կ'ընէ ատիկա, կը հրատարակէ։ Կրօնի դասապահերուն ատի ալ կը կարդանք։ Եւ անիկա Սուրբ Գիրքի կողքին իրենց առջեւ մեծ հորիզոն մը կը բանայ, որ վարն ալ, եթէ նշմարած էք, կը գրէ, որ ով է ատիկա գրողը, տարբեր երկիրը կը գրէ եւ ով է։ Կը տեսնեմ, որ տարբեր երկիրներու մէջ ալ հոգեւորներ կան, միայն հայը չէ, միայն դպրոցականը չէ, եւ իրենց ատիկա իրենց մէջ բաներ կը ստեղծէ, հարցումներ եւ այլն։ Սա ալ ըսեմ, որ երկրորդ եւ վերջինը աս մասին մէջ թերեւս, 3 տարի առաջ էր, երբ որ Շամլեան էի դարձեալ, ինծի ըսին, որ 12-րդի Սուրբ Գիրքի դաս ալ տամ։ Եւ տնօրէնուհին ըսաւ, որ այն ատեն իրենցմէ առ ըսաւ, մասնաւոր ծրագիր մը չունինք ըսաւ, 12-րդին համար, իրենցմէ առ, իրենց ուզածին համեմատ այդ դասերը յառաջ թող երթան։ Եւ ես, երբ որ հարցուցի գրեթէ առաջին կամ երկրորդ պահուն մէջ, որ աս է մեր ծրագիրը, դուք ինչ որ հարցումներ ունիք, անոր մասին պիտի խօսիք, եւ ըսի, այն մէկ անձ թող երեք նիւթ գրէ, որ իրեն կը հետաքրքրէ։ Մէկը գրեց թերեւս ներելու մասին, միւսը գրեց թերեւս մահուան մասին, միւսը թերեւս գրեց, որ ինչ ճիւղ պէտք է ընեմ, եթէ Աստուծոյ կամքին մէջն է, կամ Աստուած ինչու կը ձգէ, որ նեղութիւն ըլլայ։ Ուրեմն այն մարդ երեք իրեն համար կարեւորագոյն այդ հարցումները, երբ որ հարցուցի, վերջը բոլորը հաւաքեցի եւ անշուշտ նոյնանման բաներ ալ կային, այդ topic-ներով լման տարին իրենց հետ կարծես Սուրբ Գիրքի սերտողութիւն ըրինք։ Ուրեմն Սուրբ Գիրքի դաս էր, բայց իրենց հարցումներուն որպէս պատասխան, այնպէս որ շատ աւելի մօտիկ էր նաեւ իրենց, եւ անշուշտ ասի ես չէ որ միայն կ'ընեմ, չեմ ըսեր որ ես եմ ըրածը, բայց այդքան որ մենք այս երիտասարդներուն հետ կը ջանանք իրենց քով երթալ, Սուրբ Գիրքը բացատրել իրենց հարցումներուն հետ կապուած նաեւ։ Ամէն։ Պէտք ունին խօսելու, շատ հարցումներ ունին իրենց կեանքին։ Եւ հոս քովս պզտիկ գիրք մը կայ, որ Սազ մեր հանապազօր է, որ լոյսին կը նմանի, եւ կը յիշեմ գրաւորներուն վերջին վայրկեանին կ'ըսէինք, լոյսը չենք կարդացած, հիմա մէկ հարցում անկէ կէտ պիտի կորսնցնենք։ Անմիջապէս կը փնտռէինք ով լոյս ունի, որ կարդայինք։ Փառք Աստուծոյ, շատ գեղեցիկ օրեր։ Եւ ոմանք ալ իմ մինչեւ մամա եղած են, երբ որ ինծի տեսնեն, կ'ըսեն, քանի որ հիմակուայ իմ աշակերտներս իմ թոռնիկներս ալ են, իրենց մամաները կամ պապաները ինծի աշակերտ եղած են, կ'ըսեն, որ օրիորդ, գիտէք, մինչեւ հիմա դեռ կը կարդանք կամ կը փնտռենք կամ կը յիշենք։ Հալելույա, փառք Աստուծոյ։ Եւ իրապէս Տէրոջը գործը, խօսքը պարապ ետ իրեն չի դառնար։ Շատ լաւ, բաւական, ըսենք, տեղեկութիւններ առինք եւ կրնանք անցնիլ մեր այսօրուան նիւթին, որ այս անգամ դուք ընտրած էք նիւթը, Երրորդ Թագաւորաց 19-րդ գլուխ, 1-էն 18 համարներն են, կարծեմ, Եղիայի մասին, բայց պիտի հարցնէի, նախքան սկսիլը, ինչո՞ւ այս գլուխը ընտրեցիք։ Այս գլուխը ընտրեցի, քանի որ տեղ մը ընկճուածութեան հետ կապուած է, կարծես, depression-ի հետ։ Եւ երբեմն հոգեւորներս կը կարծենք, որ եթէ իսկապէս լաւ հոգեւոր ենք, աճած հոգեւոր ենք, պէտք չէ depression ունենանք, սխալ է։ Եւ կամ մեղք է depression-ի մէջ ըլլալը։ Ատ էր պատճառներէն մէկը, որ աս նիւթը Աստուած տուաւ, եւ եթէ մի քանի ձեւով անդրադառնամ, այս գլխուն մէջ պատմութիւնը կը շարունակուի նախորդ գլխուն։ Նախորդ գլխուն մէջ սով կայ, Եղիան, Սամարիան բոլոր սովի մէջ է, Եղիան, քանի որ Աստուծոյ հրամանով ըսած էր, որ 3 տարի անձրեւ պիտի չի գայ, եւ Աքաաբ թագաւորը զինք կը փնտռէր, քանի որ կը կարծէր, որ ինքն է պատճառը, մինչ այդ երբ որ տեսաւ, Եղիան ըսաւ, որ ոչ թէ ես եմ նեղութեան պատճառը, հապա դուն ես, ըսաւ, եւ քու մեղքդ է, ձեր մեղքն է, քանի որ զԱստուած թողելով Բահաղի ետեւէն գացիք։ Եւ ուրեմն հոն է, որ Եղիան իրենց կ'ըսէ մէկ գլուխ առաջ. «Եկէք, նայինք ով է Աստուած, եթէ ձեր Աստուածն է, Բահաղն է իսկապէս Աստուածը, զինք պաշտենք։ Եթէ Եհովան է Աստուած, Եհովան կը պաշտենք»։ Եւ Աքաաբ թագաւորը համամիտ է։ Ժողովուրդ կը կանչեն, 450 քուրմեր եւ աւելի կու գան։ Եւ հոն ինչ ալ ընեն, առտուընէ իրիկուն կը պոռան, կը կանչեն, իրենք զիրենք սուրի վէրքերով արիւնահեղ վիճակի մէջ կը ձգեն եւ Բահաղ պատասխան չի տար։ Եղիա կ'ըսէ. «Հիմա ալ ձեր ժամանակը վերջացաւ, իմ կարգս է», նոյնիսկ ողջակէզին շուրջերը ջուրեր, փոսերու մէջ եւ այլն, պատմութիւնը բան է, կը դնէ եւ Եհովա Աստուծոյ աղաղակածին պէս կրակը վերէն կ'իջնէ եւ բոլորը կ'այրէ, ջուրերն ալ կը ցամքին արդէն։ Ուրեմն, ասի կը պատահի եւ Եղիան այդ գլխուն մէջ սուրէ կ'անցընէ Բահաղի քուրմերը։ Հիմա 19-րդ գլխուն մէջ Յեզաբէլ, Աքաաբ թագաւորին տիկինը, երբ որ ասոնք կը լսէ, կ'ըսէ. «Այդ Եղիան ով որ է, իմ աստուածներս, կ'ըսէ, ինծի ասկէ աւելի գէշ ընեն, եթէ զինք չմեռցնեմ»։ Երեւակայեցէք, Եղիան, որ մէկ գլուխ առաջ, պատմութեան մէջ թերեւս շաբաթներ անցած է կամ օրեր, բայց մէկ գլուխ առաջ ինչ մեծ յանդգնութեամբ Աքաաբ թագաւորին դիմաց ելած է, Աստուծոյ հրաշքը տեսած է, հիմա Յեզաբէլ Եղիային պատգամ ղրկած էր ըսելով, որ աստուածները այսպէս ու ասկէ աւելի ընեն ինծի, եթէ վաղը այս ատեն քու անձդ անոնց մէկուն անձին տեղ չդնեմ։ Ուրեմն, Աքաաբ թագաւորէն չի վախցողը Յեզաբէլ թագուհիէն սկսաւ վախնալ, բայց հաւանաբար նաեւ յոգնած էր Եղիա մարգարէն։ Ատքան առտուընէ իրիկուն սպասած էր, ատոնց դիմացը կենալը մինակը դիւրին չէ։ Յետոյ ատքան մարդ իր դէմն էին, խօսքերով, հիմա երբեմն մեզի մէկ հոգի մէկ նախադասութիւն եթէ սխալ ըսէ, օրեր թերեւս կը նեղուինք, կը մտածենք անոր մասին, ուր մնաց որ քանի հարիւր հոգի իր դէմն էին, ժողովուրդ մը զԱստուած ձգած էին եւ ինք անոնց ետեւէ էր, որ այդ ժողովուրդը Աստուծոյ դարձնէ։ Ուրեմն յոգնած էր հաւանաբար այս մարգարէն։ Շատ կարեւոր, ներողութիւն, բայց շատ կարեւոր կէտ մըն է ասիկա, որովհետեւ միշտ քարոզիչները, հովիւները կամ առաջնորդները միշտ քննադատութեան, ըսենք թէ քննադատութիւն կ'ընեն իրենց վրայ, կը դատեն, բայց այո, որքան որ շնորհքին տակը կ'ըլլան, բայց նորէն կը մոռնան, որ մարմինի մէջ են եւ զգացում ունին եւ կը սպառին եւ իրենց ուժը եւ Եղիային պէս մեծ մարգարէ մը, ինչպէս որ ըսիք, 400 մարգարէներ սպաննեց, անենէն վերջը նոյն ինքը Եղիան տկարացաւ։ Շատ աղուոր կէտ է, անհամբեր եմ լսելու։ Շարունակեցէք։ Ուրեմն գնաց անապատ տեղ մը եւ հետաքրքրական է, որ երեք անգամ գրեթէ նոյն նախադասութիւնը կ'ըսէ Եղիա, թէ ժողովուրդին եւ թէ Աստուծոյ, որ միայն ես մնացի։ Եղիա երեք անգամ, եթէ տեսնենք, այս 19-րդ գլխուն մէջ, 10, 13, 14, միայն ես մնացի, կ'ըսէ տեղ մը։ Գիտես, երբեմն մինակ կը զգանք։ Այո։ Եւ մանաւանդ հոգեւոր առաջնորդները, ինչպէս որ նկատեցիր, վարդապետներ, քարոզիչներ, պատուելիներ, Չանիցի առաջնորդներ, ով որ է, առաջնորդեան դերի մէջ եղողը աւելի լուսարձակի տակ կ'առնուի։ Եւ շատ աւելի խնդիրներ ունի երբեմն, քան անձ մը, որ մէկ կողմ կեցած է, ամէնն ալ յարգելի են, ես այդ չեմ ըսեր, տարբերութիւն դնելու համար չէ, բայց երբեմն այդ առաջնորդները չեն ալ պատմեր եւ պէտք չէ պատմեն ուրիշներու հետ ինչ կ'ըլլայ։ Եւ դիտողը կը կարծէ, որ միայն պատուելին կամ բան մը կիրակի կ'ելլէ, քարոզը կու տայ եւ կ'իջնայ։ Այն որ խորքի մէջ քուլիսներու ետին ինչ կը պատահի, չեն պատմեր, պէտք չէ պատմենք։ Բայց կը սկսին երբեմն դատել, չեմ ըսեր անպայման դատելու հոգիով, բայց խօսքեր կ'ըսին, որ ասանկ եղաւ, անանկ եղաւ, մինչ այդ դուն գնա եւ այդ անձին հարցուր, որ ինչ վիճակներէ կ'անցնի կամ անցած է։ Եւ մինակ կը զգանք երբեմն։ Ուրեմն, նայեցէք, բայց ինչ կը պատահի։ Հրեշտակը կու գայ, կ'ըսէ, իրեն կ'ըսէ, որ կեր, խմէ, եւ կ'այթայթէ իրեն ջուր եւ հաց։ Երբեմն counseling-ի մէջ ալ կայ, առաջին բաներէն մէկը կ'ըսեմ, նախ մարմինին նայէ։ Հիմա երբեմն պզիկները, ոմանք կ'ըսեն, որ ծուլութիւն ըրաւ, ծոյլ է պիտի չըսեմ, բայց ծուլութիւն ըրաւ։ Երբեմն կ'երթան, կը տեսնեն, որ աչքը տկար է թերեւս։ Ճիշդ է, որ մանուկ է, թերեւս 5 տարեկան է, բայց ակնոցի պէտք ունի այս պզտիկը, եւ քանի որ աչքը լաւ չի տեսներ, անոր համար կը կարծենք, որ մենք ծուլութիւն կ'ընենք։ Մինչ այդ հոգեկան վիճակ չէ, բան չէ, մարմնական բան մըն է։ Հոս ալ կը տեսնենք, որ ուղղակի մարմինին համար հաց եւ ջուր տուաւ, եւ հետաքրքրական է, որ տեղ մը կ'ըսէ, որ այդ ջուրով եւ հացով երկար ժամանակ իրեն օգնութիւն եղաւ Եղիային։ Եւ ասի Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ։ Եւ Աստուած իրեն կ'ըսէ, որ Եղիա, ո՞ւր ես։ Գիտէք, ինչպէս որ Ադամին ալ ըսաւ, ո՞ւր ես, Ադամ։ Անի ուրիշ պատճառ ունէր, աս ուրիշ պատճառ ունէր, բայց նոյն հարցումը եղաւ Եղիային ալ։ Ի՞նչ կ'ընես ձեւով մը։ Եւ Աստուած իրեն պիտի երեւնայ, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, մէյմն ալ մեծ փոթորիկ մը եղաւ, բայց Աստուած անոր մէջ չէր։ Հիմա կ'ըսեմ, թէ ինծի համար ինչ են անոնք։ Երկրորդ անգամ կ'ըսէ, երկրաշարժ եղաւ, Աստուած անոր ալ մէջ չէր։ Երրորդ անգամ կրակ եղաւ, Աստուած անոր ալ մէջ չէր։ Ամենէ վերջը մեղմ ձայն մը կար եւ Եղիա զգաց, որ Աստուած է, որ իրեն կը խօսի։ Հիմա եթէ առնենք, եթէ ես ըլլայի թերեւս, եւ Եղիայի պէս մէկը իմ դիմացս է, նեղութենէ կ'անցնի, քանի որ ըսաւ, որ Աստուծոյ, իմ հոգիս առ, մեռնիմ, ազատիմ։ Աստուծոյ մարգարէն է, ատքան գործեր ըրաւ, ինչեր ըրաւ, բայց այդ խօսքին վրայ, որ Յեզաբէլ իրեն պիտի մեռցնէ, վախցաւ կամ ինչ որ էր, եւ Աստուծոյ աղաչեց, որ ինծի մեռցուր։ Ուրեմն, ձեւով մը տկարացած էր։ Աստուած կրնար բարկանալ։ Գիտէք, աս բանը, ըսենք, զօրաւոր փոթորիկը բարկութեան նշան կրնանք առնել։ Կրնար ըսել, ի՞նչ, դուն մարգարէ մը, ասանկ բաներ միտքէդ կ'անցընես, Յեզաբէլէն վախցար։ Կրնար Աստուծոյ բարկութիւնը փոթորիկի միջոցաւ կարծես ինքը առնել, որ Աստուած բարկացած է իր զաւկին։ Զօրաւոր փոթորիկի նման իրեն կը պոռայ կարծես, որ ի՞նչ է աս վիճակդ։ Բայց Աստուած ատի չէր, ատի չըրաւ։ Երկրորդը, եթէ ես ըլլայի կամ ուրիշ մէկը թերեւս, earthquake, այսինքն կրնար ցնցել, մէկ հատ ցնցուիր նայիմ, ինքզինքիդ եկուր, Եղիա, հաւաքուիր, ան ալ չէր, երկրաշարժն ալ չէր։ Աստուած անոր միջոցաւ ալ չխօսեցաւ։ Կրնար ընել Եղիային օրինակ դեռ տալ, որ նայէ դեռ անցեալ շաբաթ ասանկ եղաւ, ի՞նչ կ'ըսես, հաւաքուիր, միտքերդ հաւաքէ, յիշողութիւնդ ետ բեր եւ այլն։ Երրորդը, կրակ, մենք կ'ըլլանք երբեմն, ինչպէս որ Եղիսէին ալ կարծեմ, ըսին, որ ասոր, աղօթէ Աստուծոյ, երկինքէն կրակ թող գայ, որ ասոնք մեռնին։ Թերեւս մէկը կ'ըսէ, որ աս Եղիան ալ դժոխք պէտք է երթայ։ Չի հաւատար որ Աստուծոյ, կը վախնայ որ։ Աստուած ատ ալ չըրաւ։ Աստուած գիտէ մեր վիճակները, գիտէ որ Եղիան ինչու տկարացաւ։ Եւ մեղմ ձայնով խօսեցաւ իրեն։ Ոչ, ըսենք, փոթորիկ, ոչ երկրաշարժ եւ ոչ կրակ։ Աս բոլորը կրնար ընել Աստուած։ Եղիային խօսեցաւ մեղմօրէն։ Սքանչելի խորհրդակից կ'ըսեն Յիսուսի համար, հզօր Աստուած։ Աստուած մեր խորհրդատուն է, ինչպէս որ counselor-ները, խորհրդատուները աւելի ընդհանրապէս մեղմ կը խօսին, քանի որ դիմացինը այդ փոթորիկին, ձայնին, մեղադրանքին պէտք չունի, պէտք ունի լսող ականջի մը, հասկցող սիրտի մը։ Աստուած նոյն օրինակով կարծես Եղիային մեղմացուց, եւ Եղիան կը կարծէր, որ իր գործը վերջացաւ այլեւս, այդ բաները ըրաւ եւ հիմա ալ մեռնիմ, վերջանամ, վերջակէտ։ Աստուած իրեն ըսաւ, դեռ շատ երկար ճամբայ ունիս։ Եւ իրեն հոն երկու պաշտօն տուաւ, որ անմիջապէս կատարէ, բայց ինչպէս որ գիտենք, հոն ալ չի վերջանար Եղիային, ըսենք, առաքելութիւնը։ Հին Կտակարանին վերջին գիրքը Մաղաքիա գիրքն է։ Մատթէոսի Աւետարանէն ճիշդ առաջ, եւ նայեցէք Մաղաքիայի վերջին գլխուն, վերջին համարները ինչ կ'ըսեն։ Ահա ես Եղիա մարգարէն ձեզի պիտի ղրկեմ, այսինքն Հին Կտակարանին վերջին համարներն են ասոնք։ Ահա ես Եղիա մարգարէն ձեզի պիտի ղրկեմ, դեռ Տէրոջը մեծ ու ահեղ օրը չեկած։ Ու անիկա հայրերուն սիրտը որդիներուն, ու որդիներուն սիրտը հայրերուն պիտի դարձնէ, որ չըլլայ թէ ես գամ ու երկիրը անէծքով զարնեմ։ Ուրեմն Եղիան, որ կը կարծէր, որ իր mission-ը, իր առաքելութիւնը վերջացուց, այն ատեն մեռնիմ, ազատիմ, Աստուած իրեն ոչ միայն իր կեանքին մէջ պաշտօններ տուաւ, հապա դեռ տարիներ, դարեր վերջը ընելիք ունի։ Եւ ըստ Սուրբ Գիրքին եւ շատ մը անձերու, թէ հրեայ եւ թէ քրիստոնեայ, կ'ըսեն, որ Յայտնութեան 11-րդ գլխուն մէջ, որ երկու վկաները պիտի գան, դեռ նեղութեան շրջանի մէջ եւ 3.5 տարի պիտի քարոզեն, անոնցմէ մէկը Եղիան է, կ'ըսեն։ Այնպէս որ մենք երբեմն յոգնած կ'ըլլանք, ձանձրացած կ'ըլլանք, հիմա որ պատերազմի վիճակի մէջ է, երբեմն ես ալ կ'ըսեմ, չակերտեալ, երանի ասոր խելացի էր գնաց ուրիշ երկիր մը, պատերազմէն դուրս, ինչպէս որ ըսի, Լիբանան իր շատ լաւ կողմեր ունի, բայց նաեւ աս նեղութիւններ ունի, պատերազմի եւ այլն։ Երբեմն մենք ալ կ'ըսենք, որ մենք միայն մնացինք, չկրցանք երթալ, ինչ աղ որ կ'երթայինք, հանգիստ կ'ապրէինք։ Աստուած կ'ըսէ, որ ես դեռ քեզի համար գործ ունիմ։ Հոս դրած է ինծի, հոս պիտի աշխատիմ։ Քեզի հոն դրած է, հոն պիտի աշխատիս։ Ո՞վ է մեզի ուժ տուողը։ Մեր մարմինին եթէ նայինք, կը յոգնինք ալ, կը յուսահատինք ալ, կ'ընկճուինք ալ, բայց Աստուած մեզի տեղ մը, տեղին համեմատ, երբեմն թերեւս կը ցնցէ, կը շարժէ, որ զգաստանանք, երբեմն թերեւս կը զգուշացնէ, երբեմն բան մը կը դնէ, արգելք մը կը դնէ, բայց շատ յաճախ ալ, երբ որ իսկապէս կը տեսնէ, որ մենք ուղղակի նեղութեան մէջ ենք, պատերազմի վախի մէջ ենք թերեւս, թերեւս անօթի ենք, թերեւս որոշ սննդարար ուտելիքները չունինք, ինք մեզի միայն ձայնով կու գայ, ըսելու որ ինչ կ'ընես, շարունակէ գործդ։ Ամէն, ամէն։ Ամէն։ Եւ ասիկա մեծ դաս է բոլորիս համար, որ երբեք, նոյն եթէ Աստուած իրեն կրակին երկրաշարժով իրեն չխօսեցաւ, իրեն հանդարտ ձայնով խօսեցաւ, Ճիշդ։ որքան մենք ալ Աստուծոյ զաւակներ իրարու այդ ձեւով պէտք է խօսենք։ Այո, մանաւանդ երբ որ դիմացինը այդ հիւանդագին վիճակի մէջ է։ Այո, եւ ամենա, ըսենք, աւելի տառապանքի կ'ենթարկէ հոգեկանով, երբ որ կ'ըսեն, հա, դուն հովիւ ես, հա, դուն առաջնորդ ես, հա, դուն քարոզիչ ես, Աստուծոյ վստահէ, Աստուած մինչեւ հիմա հոս բերաւ, ասկէց վերջն ալ պիտի օգնէ, ասկէց վերջն ալ պիտի բժշկէ, ասկէց վերջն ալ, բայց չեն հասկնար, որ մարմինի մէջ է Աստուծոյ զաւակը եւ ինչ պայքարներ ունի, ինչպէս յիշեցիր, հովիւը, երբ որ կամ վարդապետը կամ սրբազանը, երբ որ պատարագ պիտի ընէ, պիտի քարոզէ, դուն եկուր իրեն հարցուր ինչերէ անցաւ, ինչ պատմութիւններ լսեց եւ որքանով փորձութիւններու մէջ անիկա դիմագրաւեց։ Շատ, շատ այժմէական պատմութիւն մըն է ասիկա։ Դաւիթ ալ օրինակի համար իր պատերազմներու մէջ ինքն ալ նոյն բանը ըսաւ, եկուր հոգիս առ, կամ Յոբը տառապանքի մէջ նոյն բաները անցուց։ Ուրեմն Սուրբ Գիրքը մեզի շատ անկեղծ գիրք մըն է։ Շատ անկեղծ է եւ ամէն պարագաներու մէջ կը գրէ եւ ատոնք մեզի որքան այսօր իրական են եւ օգտակար են եւ քաջալերանք են։ Շնորհակալ եմ այս դասընթացքին համար, այս ներողութեան համար։ Կայ, որ տարիներ ուսանած եմ եւ մինչեւ հիմա շատ կը կարդամ, հոգեբանական բանի մէջն ալ, այսինքն, բայց ինչ որ գրեթէ հոգեբանութեան հետ կապուած է խորքին մէջ, ես կը սորվիմ Սուրբ Գիրքէն։ Ամէն։ Շատ շիտակ է։ Շատ շիտակ է։ Եւ նոյնիսկ եթէ, օրինակ, անձ մը կ'ուզէ խորհուրդ ստանալ, անձ մը կ'ուզէ առաջնորդութիւն ստանալ, եթէ այդ հոգին բաց է եւ կը կարդայ, անպայման Տէրը իրեն նորէն մեղմ ձայնով կը խօսի։ Եւ աս գլուխին մէջ երկու համարներ կան, որ շատ ուշադրութիւնս գրաւած է։ Տէրը անոր ըսաւ. «Ելիր ու լեռը Տէրոջը առջեւ կայնէ»։ Այսինքն, բայց շատ անգամներ, երբ որ անձը յուսահատութեան մէջ է եւ յոյս չունի կարծես, այդ դժուարութիւնը ունի ելլելու եւ Աստուծոյ առջեւը կայնելու։ Եւ այդ ժամանակներուն է, որ մենք որքան իրարու պէտք ունինք։ Իրարու չքննադատենք, իրար սիրենք, իրար աղօթենք։ Եւ երկրորդը, շատ, շատ սիրեցի, կը սիրեմ ասիկա, երբ որ կ'ըսէ, ամէն մարգարէները սպաննուեցան, ես առանձին մնացի, եւ Աստուած ինչ աղուոր կ'ըսէ, բայց ես Իսրայէլի 7000 մարդ պահեցի։ Պահեցի։ Այո, ես ալ բան ըրած եմ եւ վերջին տեղը կ'ըսէ ատի։ Ես սկիզբէն կրնար ըսել, այո, եւ անոր պախարակելու պէս կրնար ըլլալ, բայց ասիկա իրեն քաջալերանքի պէս է վերջին անգամ ըսելը։ Աստուած թող մեզի ալ ատ իմաստութիւն տայ, որ այն մէկուն հետ որ պիտի խօսինք, երբ ինչպէս բառերը գործածենք։ Շատ կարեւոր է։ Նոյն բառը, եթէ, օրինակ, երկու նախադասութիւն առաջ ըսենք, կրնայ ուրիշ տպաւորութիւն ձգել մարդուն վրայ, եթէ երկու նախադասութիւն վերջ ըսենք, կրնայ ուրիշ տպաւորութիւն ձգել։ Հոս Աստուած այդ բոլորէն ետք, պաշտօնը տալէն, վերականգնէ ըսելէն եւ այլն, ամենէ վերջին տեղը կարծես աստեղ կ'ըսէ. «Ես դեռ 7000 մարդ ունիմ, որ ծունկ չէ դրած»։ Այնպէս որ ատի նաեւ, ինչպէս որ ես ալ իմ վրաս կ'առնեմ, կ'ըսեմ, մարդկօրէն կ'ըսես, ինչո՞ւ ես աս պատերազմի երկրի մէջն եմ, կամ մինակս եմ, ամէնքը գացին, չէ։ Աստուած իր զաւակները ամէն տեղ ունի եւ ինքն է, ըսածիդ պէս, որ կը տեսնէ մեզի, թերեւս ամէնքը մարգարէ չէին, Եղիան էր մեծ մարգարէն, բայց ամէնքն ալ հաւատարիմ զաւակներն էին Աստուծոյ, եւ Աստուած մեզմէ հաւատարմութիւն կը փնտռէ։ Ամէն։ Եւ ինչպէս որ ըսիք, սքանչելի խորհրդակից։ Սքանչելի խորհրդակիցն է Տէրը եւ գիտէ ինչպէս մեր հետը պիտի վարուի։ Եւ սիրելի քոյր եւ եղբայր, եթէ այսօր դուն յուսահատութեան մէջ ես եւ ամօթի մէջ կը զգաս ինքզինքդ շուրջիններէն, որ մարդիկ քեզի ինչպէս գիտէին եւ հիմա ինչ հոգեկանի վիճակի մէջ ես։ Այսօր կ'ըսեմ, այդ սուտերը հանէ, եթէ Աստուած Եղիային կերակրեց, Աստուած Եղիային գեղեցիկ ձեւով, անուշ ձայնով իրեն խօսեցաւ, իրեն մխիթարեց, ուր մնաց որ քեզի նոյնը պիտի ընէ։ Երէկ, այսօր, յաւիտեան Յիսուս միշտ նոյնն է։ Շատ շնորհակալ եմ, Սոնա քոյր։ Տէրը օրհնած է քեզի, փառք Աստուծոյ, լիբանանահայ համայնքին մէջ, ոչ թէ միայն աւետարանական, բոլոր համայնքներու մէջ, Տէրը քեզի պահած է Պէյրութ եւ գործածած է իր փառքին համար, եւ ատոր համար փառք կու տանք քեզի եւ քեզ նմանները։ Ըլլայ Սուրիա, ըլլայ Լիբանան, ուրիշ ասկէց առաջ վկայութիւններ լսեր ենք, փառք Աստուծոյ Տէրոջը գործերուն համար, եւ քաջալերական է, որ կ'ըսես Տէրը քեզի ուր որ դրած է, ուր որ դրած է, հոն շարունակէ ինչ որ կ'ընես։ Շնորհակալ եմ, եթէ կ'ուզես վերջին խօսք մը ըսել։ Այս ըրածներդ, Կարին, իսկապէս Աստուծոյ փառքին համար, տարբեր շրջանակներու մէջ, տարբեր ձեւերով մեր նպատակը Աստուծոյ խօսքը տարածել է, իրեն հնազանդ ըլլալով, քանի որ ինքը ըսաւ. «Գացէք եւ բոլոր ազգերը աշակերտեցէք»։ Այնպէս որ իմ մեծագոյն աղօթքներէս մէկն է կամ մեծագոյնը, որ Աստուած մեզի հաւատարիմ պահէ։ Ես միշտ կ'ըսեմ, ինչպէս որ կ'ըսէ, ան որ կեցած է, զգուշանայ իյնալէն։ Կ'ըսեմ, ով Տէր, պատերազմը, վախը, միւս բաները քեզմէ թող չի զատեն։ Աղօթքս է, որ ամէնքս ալ, մանաւանդ, կ'ըսեմ, ամենամեծ թերեւս պատերազմներու տակ եղողներ եւ այլն, որ կը սարսափին, դիւրին չէ, Աստուած հաւատարիմ պահէ իր զաւակները եւ մեզի բոլորիս ալ յիշեցնէ, որ ոչ թէ միայն մենք ենք հաւատացեալը, հապա Աստուած 7000 եւ աւելի հաւատացեալներ ունի, քանի որ եթէ մեզի մնար, թերեւս հաւատացեալ չէինք մնար նեղութիւններու տակ, կը ճնշուէինք եւ այլն, բայց մեզի ոտքի կանգնեցնողը ինքն է, իր զօրութիւնն է, որ մեզի ամուր պիտի պահէ եւ փառք ըլլայ իր սուրբ անուան։ Եւ որ քաջալերական կէտ մը առաւել ըսիք, երբ որ Աստուած, Աստուծոյ գործը չի վերջանար մեր կեանքին վրայ, մենք կը կենանք, պարզապէս եղանակ կը կորսնցնենք անհնազանդութեան կամ կեանքի պարագաներուն պատճառաւ, մարդ ենք, հայր ենք, մայր ենք, ապրուստ պիտի հոգանք, գործի դժուարութիւններ կ'ունենանք, բայց Աստուած միշտ տակաւին իր ծրագիրը կը շարունակէ մեր կեանքի վրայ։ Շնորհակալ եմ, Սոնիա քոյր, կ'ուզէիր աղօթքով մը, կարճ աղօթքով մը վերջացնենք։ Okay, okay։ Ով Հայր, շնորհակալ եմ քու խօսքիդ համար, շնորհակալ եմ, որ դուն մեր հայրն ես, մեր Աստուածն ես, մեր եղբայրն ես, մեր ամուսինն ես, մեր խորհրդատուն ես, ով Տէր։ Ով Տէր, մեր շուրջը երբեմն կրնան մարդիկ չգտնուիլ, կրնան առաջնորդներ չըլլալ, կրնան ընկերակիցներ չըլլալ, որ մեր հոգը կիսեն թերեւս, բայց դուն միշտ ներկայ ես մեզի հետ։ Եւ ներկայ ես, ով Տէր, ոչ թէ միայն որոշ տեղերու մէջ, հապա ամէն տեղեր։ Ով Տէր, եթէ մարդիկ կան, որ հիւանդանոցներու անկիւններն են, թերեւս intensive care-ի մէջ են, թերեւս մարդ չեն ձգեր, որ իրենց քովը մօտենայ, պէտք չէ մօտենայ թերեւս, մեկուսացած են կամ թերեւս բանտի մէջ են, թերեւս նեղութեան մէջ են, թերեւս հոգեկան նեղութեան մէջ են եւ չեն ձգեր, որ մէկը իրենց քով գայ, իրենց վիճակը տեսնէ, դուն ամէն տեղ ներկայ ես, ով Տէր, փառք կու տամ քեզի համար, որ ոչ մէկ դուռ քու առջեւդ գոց է։ Դուն պատերէն ներս նոյնիսկ մտար, աշակերտներուդ ըսիր. «Ես եմ, մի վախնաք»։ Ով Տէր, ինչպէս Եղիային քաջալերեցիր, մեզի ալ կը քաջալերես, ինչպէս աշակերտներուդ ըսիր. «Ես եմ, մի վախնաք», մեզի ալ դուն կ'ըսես, ով Տէր, «Ես եմ, մի վախնաք»։ Ինչ որ են մեր նեղութիւնները, ով Տէր, հոգեկան, մարմնական, մտային, զգացական, նիւթական, ինչ որ է, ով Տէր, խնդրեմ, որ, ով Տէր, դուն մեզ քաջալեր ըլլաս, մեզի անգամ մը եւս զգաստացնես, որ մինակ չենք, դուն քու զաւակներդ չես ձգեր եւ դուն կ'ըսես. «Աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհի յաղթեցի»։ Խնդրեմ, որ, ով Տէր, բոլորս ալ եւ ան որ տակաւին քու խօսքդ լսած չէ, քեզ ընդունի եւ ըլլայ, որ, ով Տէր, մենք յաւիտեան, յաւիտեանս յաւիտենից ուրախութեան մէջ քեզ պաշտելու մէջ ըլլանք բոլոր սուրբերուն հետ մէկտեղ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կը խնդրեմ, պարգեւէ մեզի, Կարին քոյրս ալ աւելիով դուն օրհնէ, ամէն։ Ամէն, շատ շնորհակալ եմ։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, բարի շաբաթավերջ կը մաղթենք քեզի, կը խնդրենք, որ բաժնեկցիս այս զրոյցը, որ շատերն ալ օրհնուին։ Շնորհակալ եմ, Սոնիա քոյր։ Նմանապէս։